Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaasuugut. Aallartitsinnata paasitilaarusupparput SMS-ikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassuma kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, qulingiluariaq SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Piffissanngorpoq aallartinnissatsinnut. Isiginnaarluarina. Ja, tallimanngorninngoqqiinnarpoq aasiit maanilu KNR-ip studiaani toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Nunatsinni erlinnarnerpaat tassaapput meerartagut. Taakkualu paarineqartuarlutik illersorneqartuassapput. Taamaammat meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge unnummut maanga qaaqquarput. Aviaja ullumikkut ulloqeqqata missaani maanga aggersarparput. Takulaariartigu akuersisimanersoq. Yes, massakkut MIO-p majuartarfianiippugut, tassa Aviaja tupaallatsilerparput, inuttaa ilisimasaqanngivippoq, suleqataasa nalunngiinnarpaat ulloqeqqanut takkunniartugut. Pissanganaq. Hej, Aviaja. Suisi. Aallakaatitassiarput takunikuuiuk? Pele. Kinamita? Suis, qanoq iserassi. Qanoq iserassi. Sianertoqanngilaq amatumi. Naalanngik. Naalanngik. Okay, eqqoriarsinnaaviuk suniarnersugut? Oh my God, pissangaameqaanga. Unnugu. Kinamitami illit pulaartuulerputit. Oqaasissaaruppunga. Aamma paasinarpoq, ajunngilaq, toqqissisimasinnaavutit. Sulilluarpallaaqinga. Pisuutitaavutit. Aggissuit. Aappi. Okay. Yes. Yay! Yay! Aajunalu tikilluaqqusiuk, Aviaja Egede Lynge. Tikilluangaarit. Qujan. Soorlumi tuallalaarsimasutit. Ja, aamma ulloq naavara aallaamarujussuarlunga tupaqqanikuunermik. Tassa paasinarpoq. Kisianni qujanarujorujussuaq aggerusussimagavit. Tassa maanga aggersarnikuugatsigit pissutigalugu una suliatsit imaannaanngitsorsuummat taama aamma sulinerni nukissarnik tuneqqikkusullutit. Aviaja, asannitserpassuaqarputit. Aamma inupparpassuit qujaffigerusuppaatit. Taamaammat inunnut assigiinngitsunut attaveqarnikuuvugut. Massakkullu maanga qaaqqussuara, isertuussinerpaanikoq siullerpaamik attaviginikuusara Uiit Jens Seeraq Poulsen. Juhu! Jens Seeraq. Tamassa. Qujan. Naalanngi. Suu, naalanngi. Qanoq ipparna ataaseq isertuullugu? Sallutoq. Ilungersunaqaaq. Qanoq? Nalinginnaasumik pasitsaqqajaasorujussuusarami ilaa. Qanorluunniit ilioraluaraanni, suna tamaat iterneq tikillugu paasiniartaramiuk. Aap. Taamaattumik salluneq ilikkaavillugu ilikkarpara. Taakku. Qaammat kingullerlu. Aap. Ajornakusuussuup takorloorsinnaavara. Ja. Jens Seeraq, Aviaja, uiit inuttut nukittoqutaa suuppat? Nukittoquterpassuaqarpoq kisianni immaqaanngilaq, nukittoqutiginerpaasaasa ilagivaat asannittuunera. Taavalu saamaasisarnera qanorluunniit pineqarsimagaluaraangami inoqatiminit. Taava ajortumik eqqarsartuunngilaq inoqatiminut. Saamaasisarpoq taava oqaloqatiginiarserisarpai. Paaseqatiginninneq pingaartinnerpaasaat ilagivaat. Ja. Paneqarpusi. Seqininnguaq. Ja, suu. Seqininnguaq massakkut Alaskamut atuariartornikuuvoq. Assersi inequnartoq takulaassuarput uunga qiviariarussi. Ajornaqaaq. Tamarmik pinkimik atorput. Ja. Seqininnguaq panissi Alaskaliannginnerani iluatsinnikuuarput. Oo, kukassi. Ii, aamma Seqininnguaq isertuusseqataanikuuvoq. Ai, ja. Seqininnguarlu aperinikuuarput anaanatut illit qanoq innersutit. Atagu takulaariartigu. Hun er total løvemor. Hun passer på sit barn og har den største kærlighed til sit barn og sådan virkelig sørger for, at, sådan, at alt er, som det skal være. I hvert fald, hun prøver i hvert fald på det. Altså, siden jeg var lille, så har jeg været med til konferencer, jeg har været med til teater, og jeg har været med til udlandet for at se oprindelige folk, og jeg har bare sådan virkelig oplevet utrolig mange ting. Og jeg tror virkelig, at det sådan har været med til at gøre, at sådan, jeg har de værdier, jeg har, altså sådan kultur og sådan menneskerettigheder og det her med at bringe kærlighed og kultur frem i hvert fald. Altså noget, jeg nok vil sige til hende lige nu, det var, at hun er utrolig fantastisk. Altså hun gør virkelig, hvad hun kan for at gøre alt godt i verden, og har bare den allerstørste kærlighed til hvilken som helst person i verden, og det er jeg så utrolig taknemmelig for. Og der er også så meget kærlighed til mine venner også. Og sådan, det er nærmest hendes børn også. Og jeg vil bare gerne sige tusind tak for al den styrke, hun har givet mig, og al den kærlighed, jeg har fået, og ja, bare for at virkelig være der for mig, når jeg virkelig har haft brug for det. Seqininnguaq. Seqininnguup oqaatigisaa kalaallisut naatsunnguamik imaattulaassuakka. Aperigatsigu anaanatut qanoq innersutit oqarpoq løvemoraasutit tassa anaana. Paarsilluartoq. Asannittuuvutit, kammalaatai nammineq meeqqatut pisarpatit. Ja. Peroriartormalli sunut tamanut nassartarsimavat, konferencinut, isiginnaarigassianut, kulturi allanut pillugit taavalu uku inuit pisinnaatitaaffii eqqumaffigalugit peroriartorpoq. Illit ilinnut anaanaaneq qanoq isumaqartigiva? Attortinnagaarmat oqaasissaaleqinalaarpoq. Ilumoortumik. Immaqa anaanaaneq uanga inuuninni misigisimasanni anginerpaavoq, pinnernerpaavoq ilumoortumik. Takorloorsinnaanngilara ullumi anaanaannginneq. Anaanaaneq immaqa aatsaat asanninneq taama angitigisoq misigisutut pinikuugakku inunngormat. Taavalu inersimasunnguleralugit maannakkut allaannginnami kipinngilaq. Anaanap asanninnera. Allatut ineriartoqqiinnarpoq. Pikkunassooq taamatut. Assut. Alla taava Panissi, aallartoorluni qanoq ippa, immaqa Jens Erik illit taamatut qitornaminik aallartoorluni? Soorunami artornarpoq, aamma iperaaniarneq piffissaq siulleq ilungersunarpoq. Ernumaneq, qanoq pisariaqariataarsinnaaneranik ersineq. Ila taanna uanga piffissami siullermi assut sungiunniarsarisimavara. Kisianni soorunami inersimasunngornikuugami aamma angerlarsimaffimminngaanniit aallartussaagami. Taava ullut tamaqqinnaasa taanna pillugu imminut oqaluullungali eqqarsaatigisarpara aqqutissarput una taanna. Aallarnera uatsinnut isumaqarpoq, uagut perorsaanitsinni iluatsissimavugut. Tassami. Ila. Ila, taanna asanninnerujussuuvoq namminermi meeqqanik iperarlugu nammineq ingerlateqqillugu nammineq sinnaalertillugu aamma Alaskami misigisassai nuannerunaqaat. Taama. Løvemoderimi taavaatit assit takulaassuarput immaqa tassunga imaattoq oqaluttuarluartumik oqaatigisaanut. Nå. Mikisunnguutillugu aana assinga nuannersoq. Seqininnguaq inuusutsigaluni angusarpassuaqarpoq aktivistitut ilisarisimavarput tassa isummaminnik siammarterisutut ingammik nunap inoqqaavisa inuit pillugit isummersortartutut inuusutsigalunilu Nordic Pioneer Prize-imik imaattoq nersornangaanikuuvoq. Perorsaanissinni uku suut pingaartinnikuuisigit, Aviaja? Namminiussuseqaqqissaaqqusaanera. Ilisimatittuarnikuuarput tassa illiugavit illiussaatit. Taavalu uummatit malittuaannassagaat. Tassami uummatinit malittuaannassagaat. Taavalu aamma mikisorsuullunilu isummersortuugami. Aap. Oqalliseqatigiuaannarnikuuarput mikisorsuusorli. Aap. Immaqa taanna angerlarsimaffimmi oqallittarneq ilitsoqqussarivaa. Aap. Ja. Malunnarpoq. Ja. Ja. Aviaja, Danmarkimi 1974-imi Haslevimi inunngorputit. Nuunuaraangallaravit assi inequnartupilussuaq aallarteqqaaratta takusarput takoqqilaartigu inequnaq ilumut. Angajoqqaarivatit Per Kunuk Lynge aamma Pula Egede Martinsen. Ajoraluartumik anaana Pula 2015-imi qimaguppoq. Assinnguaq takulaassuarput aamma anaanavit. Arnaq pinneq. Meeraanerni piffissaq annerusumik ataatarnik peroriartorputit. Taama. Aamma ataatat attaviginikuuarput. Ataatavit inuulluaqqulaarusuppaatit. Qujan. Asasaara paninnguara Aviaja. Inuunermi tunniussinnaasara ataasituaappat taava piginnaanilissagaluarpakkit uanga isikka atorlugit imminut takussallutit. Isikka atorlugit takoqqaagara tassaavoq niviarsiaraq inequnarluinnartoq. Inunngorninniit mikisuaraavutit kisianni uppernarsarpat kalaallit oqariartaasiat ilumoorluinnartoq. Mikisunuk nalunartut. Kakkilisaararniartarnitit pisinnaatillutillu aalisarniartarnitit isumaqalersinnikuugaluarpaanga aalisartunngorumaartutit. Kisianni tassa mikisunukua nalunartut. Tullit ilittut asassavat. Tassa taamanikkut peroriartoravit kristumiussutsi immaqa annertuumik atunngikkaluarlugu kisianni angajoqqaakka ataataga, annerusumik uangalu. Tassa taanna pingaartitaraarput aamma siuligut taanna pingaartitarivaa. Maani inuunermi ajunngitsumik pissusilersussasugut taavalu ikiuissasugut inoqatitsinnut. Ullutsinni immaqa ittagagaluarpoq taanna atussallugu tulliit ilittut asassavat. Kisianni illit asanninnerit ikiuimatussutsillu qujanartumik inersimasunngorninni piviusunngortippat. Taalliortorsuaq Rumi tamakku marluulluta nuannareqqisarput. 1200-kkut Persiami inuusimasoq. Taallaasa ilai ilinnut tulluartillugu uunga tuluttuumik kalaallisuunngortilaarpara. Naak aqqutissat naassaanngitsutut isikkoqaruttortoq. Taava alloriarnerit ataasiakkaakkit ingerlaqqittuaannarillu. Ungasissuseq apeqqutaatinnagu qununngisaannarit aqqummi tassani uummatippit ilitsersussavaatit tamatumanilu timit nangaasoq ersisorlu tusarnaaqqinagu. Kinguaariinni pisut ilinni ingerlaqqittutullusooq innerat tamatta pilluaatigaarput uagut ilaqutariittut aamma Kalaallit Inuiaqatigiit. Avi, qujan tamanut. Nuannaaqaanga maani inuunermi aqqumi takeqisumi ilagisinnaagakkit. Qujan. Ja. Avi. Killitsinnanngitsuunngilaq, paasinarpoq aamma. Tassa asaneqarluarputit. Taamaappoq. Ataatarmiit. Ataatavit taanna oqaatigisaa tulliit ilittut asassavat. Soorlumi taanna ikkutivilluni ikkussimasoq. Tassa meeraaninni taanna isigiuarpara, aataaga, Kunuk, aanaga Perti, ataatannit, kisianni aamma anaananniit, aanaa Helganniit. Tassa taanna pissusilersuut mikisuullungalu isigiuartarpara. Taavalu immaqa taamaaginnartussatut tigusimallugu naluara. Ataatavit oqaatigivaa aalisartunngornasoringaluarlutit. Tassa aalisarneq nalunngilarput nuannarillu illuinnaqqeqqissaarit. Ja. Aalisarneq, aalisarnitsit assinik katersinikuuvugut. Aali ikittunnguaannaat takutinniarigut amerlasoorujussuugaluarpoq kisianni toqqaanikuuvugut. Aalisakkanik atagu, aalisartut arnat ataaseq aajuna, ataatallu aalisartusi. Soorluuna kapisilik, aana uani aalisartunngasorujorujussuuvutit. Naa, nuannaarpoq. Taali. Ja, Avi, sooruna tassa aalisakkat, sooruna aalisakkat? Ila uanga silattorama, Qaqortumi tasersuarmi pinnguarlunga. Aap. Tassani eqalooraqarami kakkilisaaraqarami. Tassa silattorpunga taakkua pisariniarsaralugu nuannernerpaasaq nunarsuarmi. Taava angajoqqaakka avereernikuusut, Nuummut nuukkatta aataat aalisariaannaavittaratta. Aap. Tassa taamanilu immaqa aalisarneq taanna tiguinnarnikuuara. Ila aalisarnerup pissanganartua. Pissanganartuaannarami ila pisaqassanerluta imaluunniit pisaqassannginnerluta. Assut. Tassa aatsaat eqqaavat. Ja. Aalisaqatigisarsimallugu. Aatsaat aamma Kunuk Pavia Lynge assiutigivarput. Mikisunnguullusi immaqa takulaariarutsigu una. Taakku pisuttalerlaajutit aajuku isigai takuagut. Kisianni minuttaa assiutigaarput. Ja. Aatsaat qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Ja, ajunngilaq. Paasinarpoq. Aataga uannut immaqa inuuninni soorunami angajoqqaat eqqaassanngikkaanni kisianni aataga immaqa uanga inuuninni pingaarnerpaaq ilaginikuuaat. Tassa mikisunnguusungali najortuartaratta, marluujuartaratta pinngortitami. Aap. Taavalu aataa Tassa una soorlu oqaasertalersuerujussuanngikkaluarluni asanninnera. Taavalu iliuutsiminik takutitsisarnera. Soorlu assersuutigalugu nuannarisarpara imatut perorama nalunagu meeqqat pingaarnerpaarpaajuaannarput. Aataak taama pivaatigut, ataatak taama pivaatigut. Tassa taanna aataannut immaqa eqqaamasamma, taavalu aamma naalanngisaarluta aallartarnikuuvugut ukiuunnarsuakkut. Qanoq? Soorlu imaattoq. Aalisariapallalaartoq immaqa ukiuunnarsuaq taava sikutorluta. Soorlu imaattoq. Oqarfigitissimalluni Aviajuga tamakkutorpallaassanngilaq. Taava aquuteralami aallartarpugut imaattoq. Isvarfik sikutuutigaluta aalisakkanik alakkaalluta. Tassa imaattoq. Allat nalusaannik peqalaartarnikuugatta. Tassa aatakkoqarnera, aanakkoqarnera nuannequtaa. Assut. Ila. Ilissi uterfigeqqilaarutsigit, ukiorpassuit aappariinnikuuvusi. Massakkut assit takulaassavarput immaqa asannilerlaajususi. Naak. Ajornaqaaq. Uani qassikkut missaaniusimassuugut? Una eqqaamaqqissaarpara uanga. Aa, qanoq? Uanga eqqaama. 2001-imiuvoq. Ja. Januaarimi tamassuma nalaani. Yes. Januaari. Avi suli Skotlandimi atuartoq. Immaqa ilisimatusartoq. Ja. Taava juulliliarnikuugama maanga Nuummut. Angalaaqqaarluta taamani uanga Skotlandimi ornikkakku taamani decembarimi. Taava Skotlandiminngaanniit Parisilialaariarluta, Danmarkimiilaariarluta, Qaqortulialaariarluta, Narsamiilaariarluta, maanga Nuummukarpugut taamani. Taava siusulaartukasimmik maaniippoq taamani januaarimi, aatsaat februaarimi Skotlandimi uterpippoq. Taamani tassa taanna asseq taamani assilisaavoq. Aa, assorsuaq asannippasippusi. Tassa, ja, 2018-imi katippusi, aamma katikkassi assiutigaarput. Imaattoq. Katikkassi Erinaq The Rose appinneqarpoq. Ja. Tassanilu erinarsortoq maanna maanga studiamut tikilluaqqurusuppara. Tassa Nukkat Malu Lynge. Aajuna, ungaqiviariarumalunngussooq. Malu erinarsorialerpoq. Ja. Malu, piareersarnerani aperilaarusuppassi, sooruna taanna erinaq The Rose qinersimagissi? Illuaatiginia. Ja. Asuki immaqa qanoq oqaatigisassani, uanga angajoqqaat namminneq avinnikuugamik. Taava immaqa uanga asanninnermut soorlu inuusuttuuninni, inersimasunngorninni asanninnermut ersilaartarnikuugama. Soorlu imminut tunniutivissinnaananga. Immaqa taavalu aamma annaasaqarnermut immaqa annilaangalaartarneq taanna tunngaviulluni soorlu erinarsuummik tassaniikkami soorlu qanoq pinerpoq kisianni imaattoq neriunneqartuaannarluni nassaariumaarlugu. Taanna imaattoq asanninneq. Taava eqqarsarnikuugama ullut arlaanni katissaguma tunniutiinnaruma taanna atorneqassasoq. Taamaammat taanna maanna tusarnaassavarput taallaalu tusarnaaqqissaarluni. Oj. Ja. Malu, takanna. Issiaqatigilaarpassi. Some say love, it is a river that drowns the tender reed. Some say love, it is a razor that leaves your soul to bleed. Some say love, it is a hunger, an endless aching need. I say love, it is a flower It's only sea. It's the heart afraid of breaking that never learns to dance. It's the dream afraid of waking that never takes the chance. It's the one who won't be taken, who cannot seem to give. And the soul afraid of dying that never learns to live. When the night has been too lonely and the road has been too long, and you think that love is only for the lucky and the strong, just remember, in the winter, far beneath the bitter snows, lies the seed that with the sun's love in the spring becomes the rose. Ja. Malumut qujanarujussuaq. Qujan. Tusarneqaatit. Annguaruna. Malumut qujanaq. Jenseeraq. Qujanaq illit aamma nuliat uani issiaqatigilaarsinnaagakku. Massakkut allamuarluinnasaassagatta taamaammat qinnuigissavakkit. Qamunga uteqqeqqullutit. Jenseeraq qujanaq, pattaatilaarniarsiuk. Okay, Aviaja. Ja. Så, imaattulaariarluta massakkut allamuarluinnaq. Aap. Saassuugut. Soqutigisarnut tassa nuussuugut, ilinniakkatit eqqartulaarusuppakka. Ja. Takornariaqarnerup iluani ilinniagaqarputit. Aamma socialantropologimi, ja, Skotlandimi ilissi atuarnikuuvutit. Saniatigullu aamma New Yorkimi, Columbia Universitymi inuit pisinnaatitaaffii ilisimatusarfiginikuuatit. Una nuannersorujussuuvoq New Yorkimi assilisaq. Taanna nunani allani ilinniagaqarneq. Sunartaajuna pissarsiaqarfiusoq, aamma sooruna pingaaruteqartoq? Immaqa inuusuttunnguullunga angalaneq, nunarsuup aamma angalaneq nuannarisarigakku, kulturit allat misigisaqarfigalugit. Taava ilinniarlunga aallartikkama Danmarkimi misiginikuugama arlaatigut amigaateqartoq. Soorlu kulturit allat, kalaaliulluni ingammik, peqqinnarnermik aamma kulturinik allanik tarrarsorfeqarluni misigisaqarluni. Taava tassa taamaalilluni nunani allani ilinniarnissaq immaqa pigiliunnikuuara, soorlu. Taavalu aamma una inuusunnerullunga aamma maannakkut aamma soorlu una kalaallit isigineqartarnerat, kalaaliugavit imerajuttuut, kalaaliugavit imaappoq, uanga tamakku saperakkit. Eqiagivillugu eqiaginikuugakkit. Taava nukissakka atorusunnikuunnginnakkit tamakkuninnga. Kisianni kulturit allat soorlu peqqinnarnerusumik tarrarsorfigisinnaasakka qinerusuttarnikuuakka. Tassa. Tassa taanna malunnaqutaa Danmarkip avataani angalalluni, ilaa. Ja, kalaaliulluni allarujussuuvoq. Ja. Aviaja, aamma tassa FN-imi tassa Naalagaaffiit Peqatigiiffiit oqaluttarfissuani oqalugiarnikuuvutit. Taassuma assinga takulaassuarput. Ai. Taavalu aamma assi alla. Takussuarput tassani aattaqqiit Aggu Lynge. 1954-imi Eske Brun aamma Frederik Lynge. Peqatigalugit FN-imiinnikuupput. Kiisalu aamma paniit Seqininnguaq. Tassani oqalugiarnikuuvoq. Assa. Immaqa oqartoqarsinnaavoq tassa taanna nunarsuarmi eqqisseqatigiinnissami naligiissitaanermilu oqalugiarfissuit annersarigaat. Taavalu taamatut kinguaariillusi arlaliullusi peqataaniffiginikuullugu. Taanna qanoq eqqarsaatigisarpiuk? Eqqarsaatigisarpara ilitsoqqussariinnarlugu inuit naligiimmik pineqarnissaat, tassami ilitsoqqussarisimallugu taanna oqallisigineqartoq imaluunniit sorsuutigineqartoq. Silattoqqaarama aataakkut tamakkuninnga eqqartugaqartut taavalu aamma anaanakkut ataatakkut Aasivikkut pileqqaarnerani aamma oqallittut, kalaallit naligiimmik pineqarnissaat ingammik eqqarsaatigalugu taamaaginnartussatut immaqa perornikuuvunga. Taama oqaannaraanni. Ja. Ja. Malunnarpoq. Tassa massakkut FN-imi meeqqat pillugit isumaqatigiissusia aallaavigalugu taamatut meeqqatut illersuisutut sulivutit. Suleqatit Rasmine Hansen. Ilimagalugu. Rasmine, ullumi aamma tassani tupaallatsitsinermut takullatsiarparput. Aperinikuuarput suleqatigalutit qanoq innersutit. Imatullu akivoq. Aviaja ukiut marluk sinnerlugit MIO-mi suleqatigivara. Aviaja arnaavoq kalaaleq. Suliaminut pingaartitsisoq, ilisimasaqarluartoq. Kinaassutsimigut taavalu uagut kalaallit kulturitsinnut pingaartitsilluinnartoq. Inooriaatsitsinnut, atukkatsinnut. Sumiikkaluaruttaluunniit qanoq kinaassuserput aallaavigalugu sumiiffitsinnut ataqqinnittoq. Taannalu nukittoqutigisarpaa meeqqat oqaaseqartartuattut suliaqarnermigut. Suliaminut ilisimaaginnarluarpoq nunatsinni meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu pitsaasumik atugaqartitserusuttuuvoq, taamaammallu qunusuilluni uparuaanissaminut arlaatigulluunniit oqaaseqarnissaminut sapiunneq ajorpoq. Inuttut qiimasuuvoq, illarumatooq, oqalukkumatooq, nerrarissorlu. Taamaattumik immaqa nalunartilaarpara ilisaritinnissaa, kisianni tassa inutsialannguuvoq asannittoq. Inoqatiminut. Ilaanni imminut sinnertoorluni tunniusimarujussuartarpoq. Taamaakkami Aviaja inutsialannguuvoq suliffimmi avataanilu. Ja. Rasmine tassa suleqatigivat. Rasmine ullumi tupaallatsitsigatta, imatut isumaqatigeeqqaaraluaratta, tassa ulloqeqqanut aggissuugut, aamma aninialeqineq nerisassanik pisiniarlugu. Naamik, ima, nerisassanik pajussisuusaassuugut. Una ulloq qanoq misigiviuk tassami? Ippassaq allakkama Rasmine, aqagu frokost. Taava akigakku piffissaqanngilagut. Piffissaqanngilagut, allaffimmi neriniarta. Naa, nammineq taava taquaannassaaq. Eqqumiitsoormat allanut ajoraluarami. Uangami taquassanersoq. Aa, okay. Tassa anisikkusunngingaaratsigu ulloqeqqanut taakaniikkusutsingaaratsigit. Rasmina imaattoq. Eqqaavaa ilaatigut imminut sinnertoorlutit tunniusimasartutit. Taanna eqqumaffigiviuk? Tassa eqqumaffiginiartarpara, soorunami aamma misigereernikuugakku imaattoq qanoruna. Stressi misigereernikuuara qanga. Taamaammat eqqumaffiginiartarpara kisianni tunniusimavallaalaartoortarneq taanna ilumooqqunarpoq. Ja. Nalunngittarpiuk qaqugu killiliissanerlutit immaqa? Ilaannikkut. Aa. Ilinniarpara. Suli ilikkagassaaq. Ilinniarpara. Kisianni imaattoq. Ukiut kingulliit ilinniartorujussuanngornikuuara aamma. Ila imatut atorfeqarluni allaffimmi ila ikittunnguuvugut taavalu nunatsinni suliassat meeqqat inuusuttut eqqarsaatigalugu annertoorujussuullutik. Taamaammat angummassinnaanngisaannaratta. Suna tamaat aaqqissinnaannginnatsigu imaaliallaannaq. Aamma kikkut tamarmik oqaluussinnaanngilagut ullut tamaasa. Taanna akueriniagassarujussuuvoq. Ilumoortumik inuit artorsaraluartut killiliisariaqarluni. Taanna ilinniagassaangaatsiarnikuuvoq. Aa. Ja, kisianni allatut ajornarluni. Imminut puigortoornarpa? Ja. Ja. Puigortoornartorsinnaasarpoq. Taamaammat imminut tamatta paarilluartassuugut. Tassa paarinissaq pingaaruteqaqaaq. Taamaappoq. Tamaavit. Ja. Aasmiina, ulluinnarni suliffippit avataani aamma allat suleqatigisartakkatit attaviginikuuagut. Taakkua atagu immaqaluunniit taanna tusarfigilaariartigu. What? Ja. Både Aviaja og jeg og Grønlands Politi og Aviajas medarbejdere har et fantastisk samarbejde i dagligdagen. Det er jo ikke, fordi vi altid har så meget med hinanden at gøre, men når vi indimellem har sager sammen, så er det typisk vedrørende børn, og der er noget af det, der præger Aviaja, det er hendes store hjerte for børn. Og det kan jeg også godt se hos nogle af mine egne medarbejdere. Så samarbejdet, det kører i den der gensidige forståelse af, hvad det er, der er vigtigt, nemlig børnene. Og så har Aviaja bare et helt fantastisk tilgang til samarbejde. Det kan godt være, at vi ikke altid er lige enige, men hun er loyal i sit samarbejde, og hun husker altid at fortælle sin samarbejdspartner, i det her tilfælde politiet, hvad det er, hun har tænkt sig at gøre, hvad det er, hun har tænkt sig at sige. Og det er noget af det, der gør hende så fantastisk nem og god at samarbejde med. Og det skal Aviaja have et kæmpe stort tak for. Kaa, kia ilimagaa 14-inuissasoq. Tassa taanna angorusutarput, paallatsitsilaarneq aamma allatut. Ila tassami. Tupigusunnermut oqaasissaarutiginarpugut. Ajunngilaq, apersullattaassuakkit taamaammat. Ii, Rasmin oqarneratut uanga oqaluttarnermut suliffinni. Kiisami unnummut oqaasissaaruna. Ii. Ingerlalluartupilussuuvoq. Ajunngilaq. Ja. Bjørn oqaatigisai, kalaallit oqaatigipallalaassuakka. Ja. Tassa eqqaavaa suleqatigiuminartuusutit. Tassanilu ersareqqeqqissaartoq, uummatit sumiinnersoq. Tassa politiini aamma pingaartippaa taakku meeqqat. Suleqatigiinnissinni oqaluttuaannarputit qanoq, oqaluttuartuaannarputit qanoq nikeriaqqissanerlutit imaluunniit suliniutiginerlugu suna. Ja. Taavalu ilaatigut isumaqatiginngittaraluarlusi. Suu. Kisianni qujamasuutigisorujussuuaa taamatut suleqatigiittarnissaq assorsuarlugooq tusarnaallaqqillutillu. Qanoq paasisassanik ingerlatitsillaqqipput. Qujan. Taanna meeqqanut illersuerusunneq suminngaanneerpa? Suminngaanneerpa? Tassa immaqa oqareernittut taanna meeraaninninngaanniit ila pisinnaatitaaffiit, inuit pisinnaatitaaffii taamaattussatut ila una naammagittaalliortuarsinnaavugut uku pissutsit ajorput. Kisianni imatut atorfeqarluni iliuuseqartutut misiginartarami. Imaassinnaavoq isigisat nuanniitsut, tusakkat nuanniitsorujussuit. Aamma ilaatigut aamma ila inuttat sakkortusinnaasaqaat. Kisianni aamma misiginartarami uninngaannarnani. Soorlu iliuuseqarusuttutut. Kisianni aamma qanorluunniit aamma avaqqussinnaanngilara uanga nammineq meeraaninni aamma aqqusaagaqarnikuuvunga. Assigiinngitsunik sakkortuunik. Taamaammat aamma ilaatigut meeqqat paasisinnaasartoq. Eqqartorujussuuakka assigiinngitsunik misigisaanik. Aap. Kisianni meeqqat ukua ilumut minguinnerpaat asanarnerpaat. Taanna imminut illersorsinnaannginnerat. Uagulli illersorsinnaasugut. Taavalu aamma nipangiinnartarneq nunatsinni immaqa uanga taanna akuerinnginnerpaasama ilagigamikku. Qunuginagulu imaattoq uanga imaattoq oqarnissaq. Tassani immaqa perorsagaaninniittorujussuuvoq. Soorlu niviarsiaraagaluaruma, mikigaluaruma, tunuarsimanngisaannassasunga. Soorlu taanna. Tassa taanna. Taanna amerlasuujulluta immaqa ilikkagaqarfigisinnaavarput qunusuilluta taanna aamma Rasmiina oqaatigivaa ilaa illit sapiittuaannartutit qanorsuarluunniit, isummatit annittuaannarpatit aqqutaa taanna eqqarsaatigalugu. Tassani qujasaqaanga meeraaninni tassami misiginikuunnginnama allaat tassami. Misigititaanikuunnginnama allaniit naleqannginnerullunga. Arnaaguma immaqaluunniit mikiguma. Eqqaamavara peroriartorninni, inersimasunngulerninni. Aatsaat inuit allat oqaraangat mikisuararsuusunga. Nå ja, Usimaa aamma mikisuararsuuvoq. Paasivakkit. Tassa. Taanna. Ja. Ja. Aviaja. Massakkut aamma allat eqqartulaalerpagut tassa ICC-mut ukiorpassuit suleqataavutit. Aap. Aamma inooriaaserput taanna, kalaallit inooriaasaat, aamma inuit inaggueqatigiit inuit. Inooriaasaat soqutigilluinnarpatit. Inuusunnerugallaravit Inuit Youth Internationalimi siulersuisuni suni ilaasortaavutit. Maannakkullu taamani suleqatigilluakkatit Nitta aamma Ivarti Mørch Lyberth maanga qaaqqorusuppat. Ja. Kasuuppamut. Aajuku. Koncert. Koncertissagatta. Koncerteriat. Koncerterniartuusaarnikut. Neriartorniat. Neriartorniat. Ivarti Nittalu tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Ilissi Aviaja ikinngutigilluarpaasi. Aallaqqaammut Nitta, Aviaja ikinngutitut qanoq ippa? Aviaja ikinngutitut asannitseqqarumagaanni ikinngutitut. Sukkulluunniillu saaffigisaqarsinnaagaanni. Naak takukulanngikkaluarluni. Suni tamanik qanoruna. Suni sutigut tamatigut naatsorsuutigisinnaajugaaannarpoq. Ja. Unnummut salloqittagaavutit, tassa unnia tikasariartuusaarniarunaraluarpusi. Tassa arfinernu qaaqqusaagaluarpugut. Mads Narup angumersisinnaasusi, atuuppaasinarsissivoq. Ja. Ima Ivarti, ima ilissi inuusuttuullusili Inuit Youth Internationalimi tassani suliaanut aallarneeqataavusi. Tassani Aviajakkullu suleqatigiippusi, taamatut sulerusussuseqarnera Aviaja qanoq sunniuteqarpa? Tassa siullermik inuit aallartikkatta tassani paaseqatigiissutiginikuunngilarput taanna inuusuttut suliassaat pingaarnerit inuiaqatigiinni unaagunarmat suut tamaasa apeqquseriarlugit taava nutaamik sanarusunneq. Ja. Taanna inuusuttut tamarmik suliassaat uanga isigisarpara, aamma neriuppunga tamanna aamma imaattortut, qanoruna paasinertut. Ajunngitsussaq taanna angerusullugu suliaqartarnikuuvugut. Taava oqallisorujorujorujorujorujorujorujorujussuariarluta. Sooruna, Aviaja? Iternatik tikillugu suna oqallisigiarluta taava suliniutit aallartittarpagut. Aap. Pingaartinnikuuarput kalaallit oqaasiinik aallaaveqarnissaq. Aap. Inuusuttut qallunaatut oqalussinnaanngikkaluarlutik ilaanissaat. Sunniuteqaqataanissaat, suliniuteqaraangatta aamma piareersaqataallutillu. Angusaqartutut misigisimatinneqarnissaat. Taanna suliarisarnikuuarput. Oqaatsit ullui aatseqarallit, tassami aatsit ajornartorsiutigigallaratsigit, aatsit ulluanut Sulinniutit, sorpassuit ingerlannikuuvugut, nassiussisarnikuuvugut inuusuttunik, Riitu Riitu Festivali nunatsinni tusaamasaanngikkallarmat. SMS Festivalertarput, taakkununnga aamma aallartitsisarnikuuvugut. Qaaqqisaasarnikooqaagut. Ukiumut immaqa 20, 30-riarluta nuna tamalaani qaaqqisaasarnikuuvugut. Assa. Immaqa tallimaannaat, ja, pingasuinnaat periarfissaqarfigalugit immaqa ilaaffigisarnikuuvugut. Taamaammat malinnaasoqangaatsiarnikuuvugut taamaalilluta. Sunniuteqarluarpusi, Aappitta? Avi taava peqataaffigisarpaa FN-imut. Ja. Ataatsimiigiarnerit. Ja. Aviaja taanna Aviaja aatsaannguaq imaluunniit. Oqalliseqatigalugu Aviaja qanoq ikkami? Naa. Naamik. Imaattoq, uagut ila inuusuttut taamanikkut Avip pingaartitaq eqqartoreerpaa taakkua kalaallit kulturerput aallaavigalugu. Nammineq kinaassuserput aallaavigalugu Kalaallit Nunaanni sunniuteqaqataanissarput. Avi taanna pingaartittorujussuusaramiuk kisianni aamma pingaartittorujussuusarpaa, qanoq. Kalaallit Nunaanni kisianni nunat allat aamma ila. Soorlu Danmarkimuunnaanngitsoq kisianni nunarsuaq tamarmi inuusuttut taamanikkut internetteqanngilagut. Internet imaaliallaannarlugu atorsinnaanngilarput, social mediaqanngilaq. Attaveqatigiinnikkut ilinniartitaanikkullu tassaavoq Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu immaqalu USA. Kisianni taava Avip una anguniartuartarpaa inuusuttunut paasititsinersoq nunarsuarmioqataanerput inuusuttutut. Aaqqissuussat taava assigiinngitsorpassuit aamma Avip aaqqissuuttarnikuuai. Isumassarsiaralugillu. Taava una oqallit. Peqataanikuuvutit. Ataaseriaq. Serlermut. Nunarsuaq ulloq ataatsimik takujuk. Ja, Katuami. Ja. Illit ilaanikuuvutit. Ja. Yes. Ja. Kisianni uanga eqqartussanngilanga. Uanga ilissi. Ja. Imaattussuara. Nitta qanoruna ilassuteqarsuutit? Kisianni Aviuna taanna oqallittarnerput eqqarsaatigalugu. Taava oqallisingaatsiartarpugut. Taava qanoq sunaluunniit oqallisigisaratsigu killeqanngitsorsuarmik. Taava ila ataatsimiikkaangatta angummassinnaannginnatta ila, qanoq pingaarnersiuit allat, allatsaqarnissatsinnut. Filmiliu ikkuteriarlugu tassa. Aamma sumik. Imaqarniliortorisarpoq taanna. Filmiliu. Imaqarniliortorisarpoq taanna. Filmiliu. Taava tassa oqallissuartarpugut. Kisianni taava Avip unnummut soorlu ilisaritinneqarnerani aamma ilisarnaatigisarpaa Avi, inuk imaakkami sumilluunniit eqqorsorisaminik, qanoq, oqallisigisaqaraangami. Taava eqqorsorisanik taanna tikitsinnagu tassa eqqississanani. Taava tassa piniinnarsinnaasarput tassa. Uagut immaqa nuannimmut pulareerluta allamut saareersugut Avi suli tassannai tassaniittarpoq tassa. Yes. Naammassillugu eqqartortinnagu tassa. Taava eqqaamasanniuna Ivartiunnerunikuusoq oqarsinnaasoq aappi paasivakkit, ilumoorputit. Ja, tassa saammarsaq taava ingerlaqqitsisinnaasarluni. Uagut allamut saareersugut. Tassa taanna ila imaattortigu ila ima paasinarpoq, paasivakkit. Iterna tikillugu. Iterna tikillugu, ja. Aviai eqqaasaqarnaqigami. Taamaassooq. Aviai ilinnut ikinnguteqarneq qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujussuuvoq ingammik ikinngutit taakkua tatigilluakkat taavalu aamma inuunermi inersimasunngoreernitsinni inuunermi aqqusaagaqarnermi naatsorsuutigineqarsinnaasut. Taakku uanga uummatinniipput, aamma uummatinniittuaannassapput qaqugumut. Aamma inuunermi artorsarnermi ersertarami kikkut kammalaativiunersut. Taamaammat qujamasuttaqaanga kammalaativinnut. Tassa Ivartikkut Nittalu taamatut kammalaataalluarlusi maani sofami issiaqataangassi qutsavigerusuppassi. Qujanaq. Neriuppunga unnugulu imaassinnaavoq allatut nuannisaqatigiilaartusi, taanna paasinarsiumaarpoq. Ila. Ivartikkut Nittalu qujanarujussuaq. Qujan. Takuss. Takuss. Ila. Yes, Aviaja. Erinnat nuannarisatit aamma Paasiniarnikuuakka. Aamma massakkut tassa scenemut qaaqqussuakka Hans Jukku Noasen aamma Anders Øgaard. Ja, takussua paasinarsissuugut aajukua. Ja. Aamma nipilersortartut. Ja. Yes. Ja, taakkua piareersaalerput taanna, taakkua atussavaat Orpigannguaq. Taanna Narsamut tunngassuteqarsimavoq, soorunami taanna nuannariviuk? Orpigannguaq uanga nuannarinerpaasama ilagivaa. Immaqa aamma Narsaq aamma, Narsaq tassaavoq asannitsima aamma nunaat. Ja. Anaanama nunaa, aanaannguamma ajakkumma. Narsaq immikkut uummatinniikkami. Taava immaqa aamma inuusuttunga varangulernerup nalaani aamma tamakkua Orpigannguakka aamma nuannertarnikooqigamik. Taamaammat massakkut Hans Jukkup erinarsussua Canutus Josiassenip taalliaralugulu erinniaa Orpigannguaq, takanna. Orpigannguaq nunanngilaanikooq takujuk. Orpigannguaq nunanngilaanikooq takujuk. Tassaarlu taanna naanikooq illit inunngikkallaravit. Tassaana taanna toqusussaaq illit toqoreeruit. Orpigannguaq ukiumi qiusaraq. Orpigannguaq ukiumi toqusaraq. Naassaarli aamma aasaruk piunera ingerlaqqissagujoq. Naassaarli aamma aasaruk piunera ingerlaqqissagujoq. Orpigannguaq ukiumi qiusaraq. Orpigannguaq ukiumi toqusaraq. Naassaarlu aamma aasaruk piunera ingerlaqqissagujoq. Naassaarlu aamma aasaruk piunera ingerlaqqissagujoq. Piunera ingerlaqqissagujoq. Piunera ingerlaqqissagujoq. Hans Jukku, Anders aamma Glenni, qujanarujussuaq, tusarneqaasi. Tassa Glenni kapelmesteriuvoq, Glenni arrangementiliortarpoq assorsuaq alutornarpoq. Nuanneq. Nuanneq. Aviaja, massakkut. Ja. Qatannguternut saassuugut. Ja. Tassa sisamanik arnanik qatannguteqarputit. Tassaapput Cassandra, Ivalu, Tukummeq taavalu aatsaaginnaq Malu takuarput. Massakkut Malu maanga sofamut qaaqqorusuppara. Yay. Malu Lynge, tamassa. Kiisami eqqissillutit imaattorsinnaallusi aatsaannguaq tuaviusi. Oqarsinnaanatalu alleqqinniartutit. Malu, sooruna angajut unnummut nersorneqartariaqartoq? Uanga isumaqarpunga pisussat naleqquttoq. Maani qaaqqusaaneq imatut. Illit inuuvutit asannittoq. Pingaartitsisoq. Ataqqinnittoq taavalu kikkunnulluunniit ammajuartoq, tikilluaqqusiuartoq. Taavalu aamma soorunami suliffiit pingaaruteqaqisoq. Imminut tunniusimanerit suliffinnut takutittuarakku isumaqarpunga pissusissamisuuginnartoq. Malu, ilissi qatanngutigiittut assigiinngissusisi suuppat? Immaqaluunniit assigiiffisi? Humor. Ja. Humorsi, illarnarisasi. Ila. Ja. Sukujuit illarnarigassigit? Suna tamaat. Ja. Uumasuut. Uku videoklippiaqqat Facebookikkunni uku takussaasut. Uumasut. Ja, soorlu illarnartut qimmiit. Soorlu allat paasiuminaatsut. Aa, kisianni ilissi immikkuffaat. Ja. Ila. Ja. Paaseqqissaarsinnaasarsi. Ja. Ja, ja. Ilisarnarpoq taanna qatanngutigiinni, ja, pigisartaga. Avia, illimmi Malumi imminut tarrarsorfigisarpit immaqaluunniit arlaatigut? Misigissutsikkut assigiiffeqartorujussuuvugut uanga aamma inuusunnerugallarama. Taamatut ukioqarallarama. Assigiiffeqartorujussuuvugut. Kisianni uanga taamani Malutullu inuusutsigigallarama taama soorlu Malu illit scenemiissinnaasarputit, soorlu uanga ittuutorujussuunikuuvunga inuit saavaniinnissannut. Kisiannimi makkua Inuit Youth International, FN, nå, ja. Assigiinnerpajaarpa. Nå, ja, okay. Ja, okay. Immaqa aamma assigiinngissuserput immaqa ukiugut. Ilaana. Ukiut 23 nikingavugut. 24. Aa, 24-ugami kaa. Ataatassinni qatanngutigiippusi. Ataata 19-iinnarni ukiorarluni uanga pisaarinikuugaminga. Taava ima ekstra holdiliornikuugami. Ja. Taava nukarlersarput. Aa. Taava maannakkut ataata aamma imaattoq. Nukarlerneq aamma meeraqarpoq. Aa. Tassa pisoorsuuvusi, qatannguterpassuit. Ilaana. Ila. Suu. Aamma qatanngutit Tukummeq qanittuararsuuat. Ila assut. Uani meeraangallarassi Tukummerlu assi takulaassuarput. Ajornaqaaq, angajuuvoq. Tukummi attaviginikuuarput. Tukummi inuulluaqqulaarusuppaatit. Ja. Sallutuukkut. Angajoq eqqarsaatiginerani puttallartut ikinngeqaat. Mikisuullunga angajoq tikeraartoq pinnguartarfimmukaqatiginera uanga tulluusimaarsuataarlunga angajoqarlunga. Kiisami inuuninni illersortissaqartutut misigisimallunga takutissorlugu. Inuusuttuaranngorninni snescooterernerit Narsap iluani. Nuummullu nuukkama kinguninngua naartulernerput ullunillu arfineq-pingasunni kingasunni meerartaarluta. Qasugaangatta assigiimmik uumilisarnigut najorsinnaajunnaartarluta. Kisianni aamma inuuneq pillugu oqaloqatigiinnikkut qatanngutigiittut itisuumik immitsinnut najorsinnaanerput. Tasioraangatta immitsinnullu naapeqqikkaangatta tassa ilivitsunngoqqippunga misigissuseq takkuttarnera. Ikinngutaasut aammalu uagut ilaqutaasugut nalunngilarput Aviaja qanoq asanninnermik imaqartiginersoq, qanorlu tunniussaqartartiginersoq. Taamaammat massakkut nuannaarutigeqaara qujamasuutigalugulu periarfissinneqaratta asanninneq angisooq tunniuttakkat illit massakkut ilinnut uagut utertitsilaarsinnaagatta. Asavakkit. Aviaja. Ja. Tukummi maaniikkaluarpa qanoq oqarfigerusussagaluarpiuk? Asangaarakkit oqaatsit inorpaat. Aa. Ja. Ja. Aviaja. Tupaallatsilaarusuppatigit. Aamma. Tupaallatsitsineq maanga killinngilaq. Aviaja ikua qivialaarallaat. Tukummeq. Oh my God. Kasuut. Itisuumik anersaartulaariaritsi tulaarlutit. Ja, tukummeq. Kumma ilaqutaqarpunga sallutulerpalunarsuarmik. Tassa tukummeq. Ippassaq iniivin. Tassa tukummeq tupaallatsi, ja. Oqaluuppinga. Tikikkama Nuummut videoopkalderputit. Uanga tigisinnaanagu paasisaassagama. Angutaatima nulia qanoruna anaana imaattoq. Taanna ilumoorpoq kisianni. Nå, okay. Okay, Aviaja. Nå. Tukummeq aperilaassavakkit tassa pingasunngormat tikisippatsigit maanga allatullu ajornaqaaq tassa toqqoqqissaarlutit isertortariaqarlutit oqarsinnaavugut iluatsittoq. Aviaja, pasitsanngivippit? Ja. Uanga takorloorlugu pinngitsoornagu pasitsassimassaaq. Patissagaanga. Pasitsassimassaasutsi. Naamik. Imaattoq. Kammakkut. Qatanngutigiinnersi una tuallariaratta. Uku ilissi qatanngutigiinnissinni aqqusaakkasi. Massakkumut qanoq sunniuteqarpat ilinnut? Uanga ilaa mikisuaraallata. Uanga marlunnik ukioqarpunga angajora ukiuni sisamani angajulliulluni. Arfinilinnik ukioqarluni avissaarnikuugatta. Ja. Taava ukiut, uanga meeraanerulerama qanoruna. Anginerulaalerama taava takusalerpugut. Uanga eqqaamasannik uani, assilianik eqqaamannginnakku kisianni misigissutsikkut amigaateqartutut ilaa pinnikuullunga. Taamaammat peroriartorninni angajora ornittarnera, peqatigisarnera, najortigisarnera uannut tamatigoortumik isumaqarpoq. Ja. Uannullu killormoorluni uanga angajunngornera eqqaamagakku. Angajunngornera, tanngassimaarnera, sutsiutinni pajoqqaarnera ilinnut. Taavalu avissaartinneqaratta taamani naapeqqillutalu uangalu eqqaamallugu misigissuseq taanna kisianni nukamma eqqaamanagu. Taamaammat pikkunartorujussuunikuuvoq aamma ukiuni inuusuttuaraaffitsinni immitsinnut ujarnerput. Kisiannili asanninneq ilivitsunngortoq oqarputit ila ilivitsutut misigisarneq tassaniilerluni. Tupinnartorujussuuvoq. Tupinnaqaaq. Taava assigiittorujorujorujussuulluta. Ingasaallu. Naa. Imaat, meerartaaratta taamani naamik, immitsinnut sapipajaartarpugulluunniit. Barnevogninik ima ingiaqatigiilluta tamatta. Isumaqatigiikkunnaarsimagatta avissaaratta taamaalluta illoqarfimmi. Aamma peqqisai. Tassa ima, tassa taanna qatanngutigiinnermi ila, ima, assigiiffik aamma soorlu pequeqatigiillaqqipasittusi. Uani pequerpasittusi assit takulaassuarput. Sususiuna? Taamani NIP-mi aliikkusersuisarallaratta peqataasarallarama, ukiuni 50-inngortorsiornissatsinnuugunarpoq aggersaasugut, reklameerigatta Aviaajalu. Tapersersuigama. Ja, tapersersuigami. Brugsennikkut silataani. Ja. Taava tassani assilitipput. Ja. Ja. Yes. Aanarsi Helga Egede. Ja. Nalunngilara Aviaja illit inuunermi pingaaruteqartorujussuusoq. Aanallu assersi takulaassuarput. Ja. Aanat qimagunnikuuvoq. Kisianni maaniissimassagaluarlunga immaqa qanoq oqarsimassagaluarpa? Aana qanoq oqarsimassagaluarpa? Ja. Imaluunniit qanoq Kikkiigattami. Pinngitsoornani. Kikkiigattami. Kikkiigattami. Yes. Ajarsi. Katsi Kleist Narsamiippoq. Kleistiunngitsoq. Ah, undskyld. Ja, atinu Katsi Egede Motzfeldt. Ja. Issakkaakku atunnginnakkit atuffarluttunga. Katsi Egede Motzfeldt, maannakkut Narsamiippoq. Taava aallannginnerani angumerivarput. Taannalinnginnami. Pasitsanngilatit, qujanartoq. Tassa Katsi inuulluaqqulaarusuppaatit. Ja. Arnavaraq tassa aqaataa. Isuaraallilu arnavaraagami aamma. Aviaaja uannut isumaqartorujussuuvoq. Mikinermini soraluaqqaatigivara. Taamatullu malittariuaannaavinnikuuara inuunerani. Meeraaneranik malinnaanera tamakkiisuunngikkaluarluni inersimasunngorluta immitsinnut nassaareqqippugut, taavalu tassani paasivarput qanoq tarnikkut, eqqarsartaatikkut, tamakkiisumik inuttut qanoq immitsinnut tapertariitigalutalu peqatigisinnaatigisut. Taamaammat aamma ukiorpassuarni suleqatigiinnikuuvugut. Sineriammi uagut inuttut kinaassuserput kulturitsinnillu aallaaveqartumik eqqarsartaatitta aallaaviunissaanik ilinniartitaanerup iluani annertuumik suliaqarnikuuvoq Aviaaja. Tassanilu uanga suleqatiginikuuara. Nammineq Aviaaja peroriartornermini soorlu assersuutigalugu aanaaminik uagut anaanatsinnut aamma qanittuaraararsuuvoq. Utoqqarnik ataqqinnittuuvoq, aanaani, aataani, ataataminit taakkununnga qanittuaannarpoq. Ingammik aataaminut ila peroriartornermini attuumalluni inuiaqatigiinni pissutsinni malinnaajuaannaavilluni Aviaaja peroriartorpoq. Taamaammat aamma inuttut kinaassusaanut tassaniittorujussuuvoq qanoq kulturimik pingaartitsinera. Kisianni aamma uanga immikkutaarusussinnaavara inuiaat allat qanorluunniit inuit uagut ittuugaluarutta qanoq inuttut nukeqarnitta qanoq pingaartiginera, aallaaviutiginera, aammalu nukittuffii aallaavigalugit sunik inerisarsinnaasunut ujartuiuaannaavissuuvoq Aviaaja, taamaammat tarnimigut nukittoqaaq, aamma tunuliaqutaqartoqarnikuuvoq tarnimigut inunnik nukittuunik. Taamatut oqarusussuunga. Qanorluunniit inuttut aqqusaalaqarnermi aammalu nalunngilara aamma illit ulluinnarni inuuninni maannakkut oqitsersuunngilatit, paninnguit aallarpoq, Anersaattarnerinnguit aallarpoq, allamik ilinniaqqissooq. Kisianni nalunngilara, nalunngikkit qanoq inuttut perorfigitigissagaa. Illit inunnguaq asanarnerpaaq kissaappakkit nukittuujuassasutit aamma akiuutissuutit peqatigivatsigit asangaangaarpakkit. Ja, Aviaja. Akiuutissuutit peqatigivatsigit. Katsi taamatut tusarfigalugu arlaannik oqaasissaq eqqarsarpit? Immaqa silattorama taamatut misigitinnikuuaanga. Taamaammat maligassiueqataanikooqaara aamma Ajaga. Ja. Taamaammat arlaatigut anersaakkut allatigullu ingiaqatigiittuaannarpugut. Taamaammat qujanaq. Suu. Aja, qujaffigissuat. Aviaja. Una nunaannialerpoq. Sukkanaarparput. Qanoq misigisimavit? Tupigusuppunga. Tupigusuppunga. Misissuilluarsimangaarassi uannut inuuninni kinaaninnut pingaartitannut. Inuit asanerpaasakka, nipilersuut nuannarinerpaasakka, aalisagaatinnguakka. Tupinnaqaaq taamatut pineqarluni, aamma attortinnaqaaq aamma. Qujamasunnaqaaq. Sungiusimavallaanngilara taamatut ingiinnarluni taama annertutigisumik qujaffiginiarneqarneq sungiusimanngilara. Taamaammat immaqa ullut arlallit susoqartoruna taanna misigeqqaalaassavara. Paasinarpoq. Kisianni misigisaq pinneqaaq, asanninneq angeqaaq. Qujanarujussuaq. Suami. Uagut tunniussassarput maanngaanniit. Ilaquttavillu. Tukummeq Malulu, qujanaq uani issiaqataalaarsinnaagassi. Maannakkut qinnuigissuassi scenimukarpullusi. Ja. Erinaq. Atugassaat. Tassa una Ilersup Qilaap seqinersuata. Ja. Taanna nalunngilara illit paninnut tunngatikkit. Ja. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa pani seqininnguamik ateqarpoq. Misigisarnikuugama suli nalullugu meerartaartussaallunga inuusuttunnguullunga Skotlandimi atuarlunga. Ullut ilaanni soorlu pujorpoq ilaa. Taava putsup akornanni putunnguaq, qinngorninnguaq, seqineq nueriataarami qinngorfigigaminga. Taava imatut misigigama, kaa, meerartaaruma ateqassaaq seqininnguaq. Taava taamatut aalajangernikuuvunga. Kisianni taava kingumut eqqarsaatigisarnikuuara misigisarakku erinarsuut taanna, soorlu asanninnivimmik tunisisuusoq. Qanoruna nassuiaakkuminaarpoq. Ultimativ kærlighedserklæring ilaa soorlu. Inuk asangaarakku seqininnguaralugu. Taamaammat paniga tassa seqininnguara. Ja. Tassa taamaammat taanna erinarsuut isumaqartorujorujussuuvoq. Ja. Qilanaarnaq tusarnissaa. Erniinnannguaq appissuaat, Aviaja. Ja. Qujanarujorujussuaq. Ja. Unnummut maanga aggernissarnut akuersigavit. Uummaa ilissi qujanarujussuaq. Illillu. Avi pattaatilaarniarsiuk. Aap. Tassa aallakaatitassiaq maanga killeqalerpoq. SMS-ikkut ajugaanikkut pilluaqqullaarusuppagut Petrine Møller Maniitsormioq 15.000-innakkavit pilluarit aamma Henny Hansen Qasigiannguaninngaanniit aamma illit pilluangaarit 15.000-innakkavit. Taavalu ilissi allat SMS-ertut tassa qujanarujussuaq 2 kroner ajunngitsuliornermut ingerlateqqikkassiuk. Okay. Usima, tallimanngorpat aallakaatitseqqissuugut, tassani aamma pissanganartorujussuuvoq kinamita ilaa pulaartorissuarput. Arnat uku pinnerliunnartut marluk piareersimapput. Malu Tukummeq takanna. Seqinersuata akisuunnerata. Uisikkunigit timmiaarannguit. Ima torlortarai sululinnguuvutit. Qaqangattarsari. Timmiaarannguaq suluissartara. Naleritsattara. Sila nippallugu ulloq nersorlugu. Qilat pannai nuernartoq qallillugu. Kisa angartara. Qiviarnerpit taamani toqqarlunga asasannguara. Uisippaanga uummammut qinngortutut. Isigakkillu illit asammersutut. Seqininnguara. Angusassara orninniartillugu kiangaartillugu. Iputit amugukkit taliarlunga. Ikiorparma tissialersillunga. Anorannguara. Ukiup toqutippagit naasunnguit assuartunnguit. Soormi eqqanni sikkerput allat nutaat. Uluanni isinni nujannilaat. Aasannguara. Asagamma qujallunga pakkullagit iperassanatik. Asasannguara.